Fenw I ydy Ieuan Wyn Jones, Aelod Cynulliad Ynys Môn, a dwi wedi cael y fraint o gynrychioli Ynys Môn yn y Cynulliad Cenedlaethol ers i ddechrau yn 1999. A cyn hynny, o'n i hefyd wedi cael y fraint aruthrol o bod yn aelod seneddol yr Ynys ers 1987. Mae Ynys Môn wrth gwrs yn etholaeth gwbl unigryw, yr unig ynys sy'n cael ei chynrychioli yn y Cynulliad Cenedlaethol ac yn cynnwys trefi marchnad fel Llangefni ag Amlwch, tre Porthladd, Caergybi, a prif ddiwydiannau ar wahân wrth gwrs i diwydiannau trwm fel yr Wylfa, ydy amaethyddiaeth a twristiaeth, ac mae mwyafrif o bobl yr Ynys yn siarad Cymraeg fel iaith gyntaf. Dwi'n hynod o falch mod i wedi cael y fraint o gynrychioli'r Ynys, ond hefyd yn falch iawn mod i wedi cael y cyfle i fynd â mhlaid i lywodraeth yn 2007, a'r cyfle wedyn i gael bod yn rhan o Lywodraeth Cymru a'r holl bethau ddaru ni gyflawni yn ystod y cyfnod hwnnw gan gynnwys wrth gwrs y referendwm i gael pwerau newydd, pwerau deddfu. Mae gen i ddwy swyddfa yn yr etholaeth, un swyddfa yn Llangefni a'r llall yng Nghaergybi, ac mi rydyn cynnal cymorthfeydd rheolaidd yn y ddwy swyddfa, ac mae pobl yn gallu cysylltu efo fi unai drwy ffonio y ddwy swyddfa neu wrth gwrs i anfon llythyr neu i e-bostio. Mae'r holl gyfeiriadau felly ar wefan y Cynulliad. Cynulliad Cenedlaethol Cymru yw'r corff sy'n cael ei ethol yn ddemocrataidd i gynrychioli buddiannau Cymru a'i phobl, i ddeddfu ar gyfer Cymru ac i ddwyn Llywodraeth Cymru i gyfrif. I gael rhagor o wybodaeth ac i ganfod pwy sydd yn eich cynrychioli, ewch i cynulliadcymru.org neu gallwch chi'n dilyn ar Facebook a Twitter.